Blockly äpi tutvustus. Selles videos saame teada, kuidas alustada Blockly äpiga ja kuidas käib Blocklis programmeerimine. Eelmistes osades saime teada, kuidas Dashi juhtida vahetult või piltkorralduste abil. Nüüd on õige aeg minna päris programmeerimise juurde. Seekord on osa natuke pikem, aga peale läbivaatamist on meil kõik põhinipid selged ka. Lülitame Dashi käima. Käivitame Blockly äpi. Paremal üleval äpi nurgas hakkab Dashi ümmarguse pildi ümber täppide ringlemine. See tähendab, et äpp ühendab ennast Dashiga. Kui ringlevad täpid ära kaovad, tähendab see seda, et Dash on mänguks valmis. Kui oled unustanud Dashi sisse lülitamata, siis ilmub ekraani paremasse ülanurka plussmärk. Lülita robot sisse ja vajuta ühendamiseks plussmärgile ning seejärel robotile. Vajutame ekraani keskel olevale oranžile kolmnurgale ja alustame. Kui sa käivitad äpi esimest korda, pakutakse sulle kohe lahendamiseks puslesid. Neid on kokku 13 ja need aitavad sul Blocklyt tundma õppida. Hiljem saad pusled kätte programmeerimise tööakna ülevalt vasakult nurgast asuva 3 kriipsu alt. Avame esimese pusle Driving School ehk sõidame kooli. Esimene õpetus on see, et kui soovime programmi käivitada, siis tuleb vajutada all vasakul olevale nupule. Vajutame nupule ja ekraanile ilmubki esimene programm, mis koosneb 2 piltsõnast ehk programmeerimisplokist ehk plokist. Esimene roheline plokk ütleb when start ehk kui programm alustab. Roheline värv tähendab alati, et tegemist on alguse plokiga. Plokid käivad üksteise alla kokku. Teine oranž plokk ütleb transport dash engine ehk dash, tee transpordivahendi häält, mis meenutab automootorit. Oranž värv tähendab alati, et tegemist on heliplokiga. Vajutame nüüd all vasakule nupule. Töötas. Saime järgmise ülesande õpetada Dash edasi liikuma. Klikime edasiliikumiseks ekraanile. Nüüd tuleb meil juba ise võtta tumeroheline plokk forward 50 fast ehk liigu edasi 50 cm kiirelt ja nihutada see sõrmega helerohelise when start nupu alla. Tumeroheline värv tähendab alati, et tegemist on liikumise plokiga. Kui sa klikid ploki peale, saad akna, kus on võimalik kiirust ja edasi liigutatavaid sentimeetreid muuta. Vaatame, et Dashil oleks ees 50 cm vaba ruumi ja käivitame programmi. Töötas. Järgmisena õpetame Dashi tagasi sõitma. Selleks valime vasakul olevast korralduste menüüst Drive sektsiooni ja sealt lohistame sõrmega tööaknase korralduse backward 50 normal ehk liigu tagasi 50 cm normaalse kiirusega. Ühendame ploki start plokiga. Käivitame. Töötas. Järgmiseks väljakutseks on teha ekraanil olevatest segamini plokkidest programm, kus Dash sõidaks edasi, tagasi, edasi. Tõstame järjekorda ja paneme käima. Nüüd õpime kustutamist. Ülesanne on valmis programmist ära kustutada turn left ehk vasakule pööramise plokk, et Dash saaks 2 korda paremale pöörata. Seda teeb plokk turn right. Hoiame sõrme turn left nupul, et ümber tekiks sellele kollane raam ja nihutame sõrmega ploki paremal alla asuvasse prügikasti. Tehtud. Käivitame programmi. Järgmine väljakutse ütleb, et meil tuleb valmis programmi keskelt ära kustutada vasakule pööramise plokk turn left, et Dash saaks 4 korda paremale pöörata. Plokiga turn right. Võtame sõrmega kinni turn left plokist ja viime selle eemale. Nüüd võtame kinni turn left all olevast turn right plokist ja tõstame need 2 plokki tagasi. Viimaseks viskame ülearused turn left ploki prügikasti. Ja nüüd programm käima.
korras, uues väljakutses tuleb meil panna Dash pead vasakule, paremale ja siis otse pöörama. Kõik need korraldused asuvad sektsioonis Look ehk vaata. Kõigepealt valime Look ploki, kus on märgitud left ehk vasakule. See sobib. Nüüd võtame jälle selle sama ploki, aga vajutame ploki peale ning nihutame ilmunud pildivalikus vaatamise suunaosuti hoopis paremale. Nüüd võtame veel korra selle sama ploki, vajutame jälle ploki peale ja nihutame suunaosuti otse ehk forward. Valmis. Paneme programmi tööle. Toimis. Selles väljakutses tuleb panna plokid ritta nii, et Dash sõidaks edasi, vaataks vasakule, pööraks vasakule ja siis vaataks otse. Ja käivitame. Järgmine väljakutse ütleb, et Dash peab kõik oma tuled punaseks ja siis roheliseks muutma. Nihutame tumelillad plokid paika. Tumelilla värv tähendab alati, et tegemist on valguse plokiga. Uus väljakutse ütleb, et tuleb õpetada Dash sõitma edasi, siis tuleb muuta kõik tuled punaseks, siis roheliseks, siis vaadata vasakule, pöörata vasakule ja siis vaadata otse. Võtame õiged plokid õigetest sektsioonidest ja laome need programmiks kokku. Ja nüüd robot käima. Eelviimases väljakutses õpetame Dashi peaga noogutama ja hi ütlema. Valime Look ehk vaata plokist Look up ploki, vajutame valikupildi saamiseks plokile ja nihutame osuti alla vaatame. Võtame järgmise vaatamise ploki, siin ei ole vaja midagi muuta, ja kolmanda, siin nihutame osuti otse. Lõpetuseks võtame sound alt ploki Say Dash hi ehk Dash ütle hi. Käivitame. Ja jäänud ongi viimane koolide pusle väljakutse. Õpetame Dashi silma pilgutama. Õnneks on programm valmis tehtud, tuleb ainult ühte silmaplokki muuta. Eye pattern tähendab silmamustrit. Vajutame hallile alale ja vajutame sõrmega kõik lambid mustaks ehk kustutame ära. Ja programm käima. Töötas. Ja pikk pusle saigi läbi. Nüüd on sinu kord. Tee läbi ekraanile ilmuv väljakutse ja kohtumiseni järgmises videos. Väljakutse. Ava Blockly äpp. Vali koolide pusle ja lahenda ära nii mitu väljakutset kui jaksad. Kas pidasid lõpuni vastu? Kui oli liiga kerge, jätka harjutamist järgmiste puslede läbitegemisega.